voi linak ah Pathian bia i ruahṭi dingin ka duhmi Baibal Cathiang ka rel lai. Pakhatnak ah Johan Thawngṭha dal sarih cang 20 le cang linak. Johan Thawngṭha dal sarih cang 20 le cang linak. Lenglei zoh lawng in biakhiak hlah ngat u. Ding teitu in ta bia cu nan khiah tiah a ti hna. Lenglei zoh lawng in biakhiak hlah ngat u. Ding teitu in ta bia cu nan khiah tiah a ti hna. Hihi kan Bawipa Jesuh Khrih a chimmi bia a si. A pahnihnak ahcun Samuel pakhatnak 16 paruk le pasarih kha a si. Samuel pakhatnak 16 paruk le pasarih. Annih nih an rat tikah Eliab kha a zoh i Bawipa chiti thuhmi cu Bawipa hmai i a ummi hi a si hrimhrim ko tiah a ruah. Sihmanhsehlaw Bawipa nih Samuel sinah cun a muisam in siseh, a pumrua in siseh, zoh hlah, zeicahtiah amah cu ka hlawt cang. Zeicahtiah Bawipa nih cun mi i an zoh ning in a zoh lo. Mi nih cun lenglei langh ning kha an zoh. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun lungthin kha a zoh tiah a ti. Minung nih hin cun lenglei langhnak kha an zoh. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun thinlung chunglei kha a zoh tiah a ti. Kan zapi ten i ruahṭi dingah tlangtar ka duhmi cu hmuhning hmuhning phunthum lo le hmuhning pathum ti zong an ti khawh a si hnga. Cucu pakhatnak ah mah le mah i hmuhning a si hnga. Pahnihnak ah midang nih a kan hmuhning. A pathumnak ah cun Pathian nih a kan hmuhning. Hi hmuhning phunthum hi tawi khawh chungin i ruahṭi dingah sawm kan duh hna. Kan relmi Cathiang khan zoh si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nih zeicahdah a lenglei hi tin hmuhning sawsawh in a lenglei nan hmuhnak sawsawh bia cu nan khiah khatin tuah hlah ngat u ding te tu in tah bia cu nan khiah tiah a ti hna. Minung nih lenglei hmuhnak kha papek ngai in kan ra ruah i cu lenglei kan hmuh khawh ning khan bia zong cu kan ra khiah ṭheo tawn. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a duh lo ngaimi kha si. A pahnihnak tuanbia cu Pathian nih Jesse fale sinah chiti a thumi siangpahrang caah chiti a thumi pakhat kha a um i cucu Samuel kha a fial i profet Samuel kha a fial i va kal law cu Jesse fale sinah lakah minung pakhat hi chiti va thuh ka thimmi a um tiah a ti. A va kal i Samuel zong cu minung a si tikah a pumrua ṭhami, a dingdong ṭhami, hihi cu hruaitu dingah Pathian nih a duhmi si ṭheo lai timi kha chiti thu cu ai tim tikah cunglei in aw a theimi cu Samuel kha pa kha a si nemmam lo. A pumrua in zoh hlah, a dingdong zong in zoh hlah, a muisam in zoh hlah ngat. Minung cu hi ṭheo dawh nan si cu, lenglei nan hmuh khawhmi kha nan zoh, sihmanhsehlaw Bawipa cu chunglei thinlung a zohtu a si ti kha kan relmi Cathiang chungah khan kan hmuh khawhmi a si. Voikhat cu hlan lio deuh ah thlalang a hmu bal lomi khua pakhat an um ti si. Ni le caan cu vun ṭhancho ve tikah hmatpungṭing nan i ser lai ti si i Lawaka pawl khan khua va phan an va phan i hmatpungṭing ser ahcun hmanthlak a herh caah hmanthlak thiampa nih cun hman cu a thlak hna i hmatpungṭing cu serpiak hna ti si. Le cu pa cu thlalang zong an hmu bal lo ta cu lakah pakhat pa cu an khua ah hin ai dawh bik, a pumrua zong ṭha bik ah aa ruat ti si. Aa ngaih ngai. Thlalang cu an hmu bal lo tikah ka mui zeidah si ti kha thei bal lo i nai amah a hmuh ning ah cun kan khua lakah hin aa dawh bik ka si ko ti kha aa ruat ti si. Hmatpung ṭingcar pha nih khuabawipa nih nan hmatpung ṭi cio rei thawh u an ti. Kha hihi nangmah ta nangmah ta tiah pek thluahmah hna i midang kha cu an cohlan colh ko ti si. Cu pa cu a sehchiah ngaimi cu si kaw hoi hnu in duhsah hniahmah cu a va kal i khuabawipa nih cun mi hi kha nangmah hmatpung ṭing a si tiah a pek tikah a zoh tikah cu mui kha chia tuk, a nak nawn pi, hnar sau nawn mi, samkir nawn mi pi kha si. Ah hihi cu kan khua zong ah ka hmu bal hna lo, hi bantuk hrim kan khua min si kho lo, keimah zong ka si kho lo a ti ti si. Khuabawipa nih a si lo, mi hi nangmah na khua a si tiah a ti ti si. Chim duhmi cu amah le amah a i hmuhnak ah cun a za bakmi, ai dawh bakmi, pumrua ṭha ngaimi, dingdong ṭha ngaimi a ri ruah nain a muih taktak cu lenglei hi ti minung hmuhnak ah cun a muih a chia ngaingaimi kha si. Ka chim duhmi cu kanmah le kanmah kan i hmuhnak ah hin mi ṭha ngai le mi dawh ngai zong in kan i ruat kho. Mifim ngai zong i ruah khawh a si. A ding a fel ngaimi, a tlam a tlin ngaimi zong i ruah khawh kan si. A ruat hrimhrim zong kan i ruat fawn. Cu ruangah cu salai cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun mi chambau, mi chambau a tlamtlin lomi ka si. Thlarau lei hrimhrim ahcun, thlarau lei hrimhrim ahcun a si a fak bakmi ka si ti nan i hngalh ahcun cucu lunglawm awk ngai nan si. Vancung pennak cu nanmah ta a si lai a ti. A tlam a tlin lomi, a chambau ngaimi ka si ti i hngalh hi kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih a kan duhpiak ngaimi a si nain keimah keimah thawk in kan tlamtlin lonak cu kan i hmu kho bak lo. Kan santlai lonak zong kan i hmu kho bak lo. Thlarau lei zong ah a puitling ngaimi a thlarau bik ah kan i ruah cio. Mi nih cawnpiakmi ngaih zong kan huam tawn lo. Pastor zong kan si ko, evangelist zong kan si ko, hruaitu a zei ah mi zei paoh kan i tel ko. Mi biachim ngaih kan i har tuk. Kanmah nih mi cawnpiak lawng a duhmi lawngte kan si. Laimi hruaitu tam deuh ah. Mi chimmi ngai ve ning ti cu kan duh bak lo, kan huam lo. Cucu ka ṭha timi lungput, ka fim ka thiam timi i kan i hmuh caah khan a si. Sihmanhsehlaw nihin ni ah kan ruah chih dingmi cu midang nih hin teh kei hi zeitindah an kan hmuh ve hnga ti hi kan ruah chih awk a si. Cu nak hmanh in a biapi bikmi cu Pathian nih teh zeitindah a ka hmuh ti hi nifa kan nunnak ah kan i check lengmang dingmi a si ti hi langhter ka duhmi a si. Langak thei kan ti ko i nan khua holh cio in zei nan ti hnga dik? Ramlak ah hri a zam i a thei ei pal tia hrawng si sen kirkir tein a um i hiti a lenglei zoh ahcun aa dawh bakmi khi maka ke langak thei cu si. A lenglei hitin zohnak ahcun a thaw taktak dingmi duh a nung taktakmi khi si. Sihmanhsehlaw vun cheu i vun zoh ahcun lak aw a tlak lomi fih a nung taktakmi ei awk ṭha lomi thingthei pakhat a si. Chim duhmi cu hiti lenglei hmuhnak ah aa daw ngaimi, a fim ngaimi, a rum ngaimi, a piangthar ngaimi law i vun cheu taktak chunglei ah zeihmanh ra si lo hi ṭih a nungmi le fih a nung ngaimi nunzia a si. Cucaah cun dawtmi u le nau hna kan cathiang kan rel kha Pathian nih hin kan lenglei lenglei lang khawhmi lenglei kan i thil thil kan i thuammi ah hin mak a kan pek lo cu a chunglei kan chunglei zeitin a si ti hi Pathian nih cu mak a kan pek lengmang mi kha si. Ka chim ciami chung zong ah khan tlawmpal ka telh cang kha. Lenglei dawhnak le lenglei rumra ngeihnak kha tha kan pek tik paoh ah thlarau thei kan tlai kho lo ka ti cang kha. Chunglei dawhnak, chunglei rumra ngeihnak tha kan pek tik lawng ah hin ei awk ṭhami thlarau thei kan tlai kho tiah nizan zong ah ka chim cang. Lenglei hmuh khawhnak in biakhiah hi Jesuh zong nih a duh lo taktakmi si. Ziah lenglei hi ti nan hmuh khawhnak ah eh a ṭha ko ti men i bia cu nan khiah. A phung si ṭung lo ding te tu in dah bia cu nan khiah awk a si cu ti kha kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih a chimmi kha kan hmuh khawhmi a si. Mi nih zeitindah a kan ruah hnga? Mi nih zeitindah an ka hmuh ning a si hnga ti hi ruat bak lo ding ka ti duhnak cu a si lo. Ruat ve ding si ko. Kan Lai holh zong ah hin eh mi hmuhnak ah a ṭha lai lo eh mi hmuhnak ah zoh aa dawh lai lo timi hi kan holh zong ah hin kan hman tawnmi ah hin a ummi si. Le mi zohnak le mi hmuhnak zong ah cun dawh le remcang te um cu biapi ngai ve. Sihmanhsehlaw dirpi ka duhmi langhter ka duh bikmi cu hruaitu cheukhat zumtu cheukhat cu kha mi hmuhnak tiang lawng kha tha kan pek i mi hmuhnak ah zohrem te mi hmuhnak ah dawh te um i mi hmuhnak ah a fel ngai bang a thiam ngai le a piangthar ngai i umter i Pathian hmuhnak zei rel lo kha a biapimi kan tlolh sual lai ti kha ka chim duhmi si. Mi hmuhnak zongah zohrem te um cu a herh ve ko. Sihmanhsehlaw tha kan pek dikmi a biapi bikmi pakhatnak cu Pathian hmuhnak ah zohrem ka si maw? Pathian hmuhnak ah hin kaa dawh maw? Kaa rem maw? Ti kha pakhatnak ah kan ruah dingmi cu a si. Mi cheukhat cu mizapi Khrihfabu lungtluan le Khrihfabu lawmter le Khrihfabu nih a ṭha ka ti hna seh ti kan duh tuknak ah Pathian lungtluan ding kha kan tlolh tawn. Pathian duhning in a biathiang aupi le chim le phuan kha i tim lo i hika i thawngṭha ra ngaimi hna nih amin ra pek khawh ding in thawngṭha chimmi kan tam tuk. Cu tikah nungmi taktak ei aw ṭha taktak thlarau thei kan tlai kho tawn lonak hi a si ti hi zahan timi zongah ka chim cangmi kha a si. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, nifa kan nunnak ah kan ruah dingmi cu a lenglei hmuhnak ah mi nih aw a za ngai, a thiam ngai, a piangthar ngai ka ti hna seh timi nakin Pathian hmai taktak ah kan thinlung muru taktak ah a hrin ṭhanmi, biatak ah a dirmi, biatak a ṭanmi zumtu ṭha ka si ma si lo. Pathian hmuhnak ah tanghra ka awng awng lo ti tu kha a biapi deuhmi cu a si. Ka chim tawnmi cu Chinmi cu Laimi cu piangthar cu kan duh tuk ko nain piangthar nun khi kan huam ti lo. Cucu a pawi tawnmi cu a si. Va hrin ṭhan, va pianthar tiang lawng kha uar ding a si lo i piangthar nun zia zong kha va uar chih dingmi hi biapi tukmi a si. Pathian thangṭhat cu kan duh tuk nain Pathian thangṭhat ahcun a za bakmi miphun kan si nain Pathian a duhna tuahnak lei ahcun a derthawm taktakmi Chinmi kan si. Ramdang kan phan tiang zong ah cucu kan dirhmun si ko. A thangṭhat ahcun kan za soisel ding um lo. Thangṭhat cu kan duh taktak si hmanhsehlaw kan ṭihzah taktak lo. Kan nun ah Pathian ṭihzah nun a um lo. A si khawh chung paoh in li le hrawl in kan um khua kan sa. Kan pawkhimnak ding a si paoh ahcun ti lih le hrawl zong in Pathian ṭihzah nun ngei lo um kha a poi ngaingaimi Khrihfa nunzia a si. Cucaah cun Pathian nih mak a kan pek tikah hin lenglei i hmuh khawhmi ah hin a si bal lo i kan chunglei taktak kan sining taktak khi Pathian nih cun mak a kan pekmi kha a si. Cucaah dawtmi u le nau hna, hi hnu hmailei nifa kan nunnak ah hmuhning phun thum keimah le keimah kaa hmuhning zeitin a si, midang ka hawile nih ka rianṭuanṭi hawi nih teh zeitindah an ka hmuh ve, zeitindah an ka ruah ve? Cun pathumnak ah Pathian nih tah zeitindah a ka ruah hnga? Pathian nih zeitindah a ka hmuh hnga timi kha philh lo tein cu cu hmun hmuhning phunthum he nifa kar kan hlan ko a si si ahcun thei a tlaimi, ei awk ṭha thei a tlaimi, Pathian kamhmi vancung khua a co dingmi zumtu Khrihfa ṭha kan si ko hnga. Khrih zultu ṭha kan si ko hnga. Cucaah cun a donghnak ah chim ka duhmi cu nifa kan nunnak ah hin Pathian nih a kan hmuhmi hi lenglei hmuhnak ah a si lo ti kha kan thei zungzal awkah ka duhmi a si. Jesse fapa lakah a thimmi cu David kha a si i Profet Moses nih cun a pumrua ṭhami Eliab te hna kha mihi a thimmi si men lai tiah a ti i Pathian nih bia a chimhmi cu Samuel a muisam le a pumrua zoh hlah minung cu lenglei hmuhnak hi dakaw nan zoh tawn cu a si lo hi Pathian cu chunglei hmuh khawh lomi thinlung chunglei a zohtu a si cucu ra philh hlah tiah a timi kha a si kanmah zong nih nifa kan nunnak ah kan nuncan ziaza ah nifa kan ṭhu kan dirnak ah kan i ralrin ngai dingmi kan philh lo dingmi cu Pathian hi lenglei hmuhnak ah bia a khiakmi a si lo kan chunglei hmuh khawh lomi tu ah hin Pathian nih mak a kan pek ti hi zeitik hmanh ah philh hlah u law keimah le keimah zeitindah kaa hmuh timi le midang nih zeitindah a kan hmuh ti lawng si loin Pathian nih teh zeitindah a ka hmuh ve hnga zeitindah ka ruah hnga timi ruah bu in hmuh ning phunthum he nifa kar kan hlan ahcun a dikmi lam cungah nunzia kan thiam ko lai Pathian nih a kan kamhmi hmun zong a kan phanpi ko lai ti hi chim ka duhmi si kan dihlak Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen.